Oke, kembali lagi dengan kami di bengkel Meli Motor. Nah, Meli Motor Sport. Oke, kita dapat klien ini musik, mesinnya ada musik-musik jelas. Nah, bisa kita dengerin bersama tuh. Nah, tuh, ada apa ya kira-kira? Mari kita bongkar. Kira-kira apanya ini? Guys, ini udah ketemu penyakitnya, yaitu gigi pompa oli yang udah haus, dan bahasanya itu, kalau bahasa saya, rompal-rompal, jadi tidak fresh ke gigi yang ini nih. Nah, gigi ini yang haus. Nah, jadi kemungkinan yang bikin suara kasar itu ini dengan ini beradu tidak presisi.